Tha an t-àm ann coinneachadh ri fear a th' air a' Ghàidhlig ionnsachadh agus air a dhachaigh a dhèanamh ann an coimhearsnachd Ghàidhealach fad air falbh bhon sgìre san deach a thogail. Fois Beathan Galaich, fàilte gu SpeakGaelic. A-nis, tha fhios gun do rugadh tu sa Bhreatainn Bhig, ach gun deach do thogail air taobh eile an t-saoghail. An inns thu dhuinn càit agus cò ris a bha e coltach? Chaidh mo thogail ann an dùthaich sa bheil a' Chailleann Nuadh, New Caledonia sa Bheurla, agus 's e dùthaich Frangach a th' ann, 's ann mar phàirt den Fhraing a tha e, agus 's e eilean taobh eadar Astràilia agus Sealainn Nuadh a th' ann. Àite mòr agus inntinneach a th' ann. 'S e, chan eil ach aon bhaile ann an siud, ach chaidh mo thogail ann an treubh taobh tuath. Tha dàrna leth den t-sluagh an seo, 's e daoine às muinntir an sgìre a th' ann. 'S dòcha gun robh e inntinneach, bha mi ann nuair a bha mi 1 bliadhna a dh'aois agus dh'fhalbh mi nuair a bha mi 18 bliadhna, so dhòmhsa bha e dìreach nàdarra, mar gum biodh. Agus ciamar a ghabh thu ùidh ann an cànain Cheilteach, ma-thà? Aye, bho thùs an-dà-rìribh, 's ann an taobh siar na Breatainne Bige a tha mo theaghlach uile, is mar sin dheth, bha Breatnais ga bruidhinn leis a h-uile duine o chionn dà ghinealach. Is mar sin dheth, nuair a bha mi òg, bha mo phàrantan a' bruidhinn mun a' chànan ged nach eil i aca. Agus dh'ionnsaich mi faclan agus bha mi ag èisteachd ri ceòl is rudan mar sin. Is mar sin dheth, tha ùidh air a bhith agam o chionn fhada. Is bha daoine mun cuairt orm sa Chailleann Nuadh, bha iad a' bruidhinn an cànan aca fhèin agus Fraingis. Is mar sin dheth, 's dòcha gun robh mi a' faireachdainn gun robh rudeigin ceàrr ann, gun robh còir agam a bhith a' bruidhinn an cànan eile a bha gu bhith mun cuairt. Agus 's cas gurb e Cailleann Nuadh a bh' ann, New Caledonia, bha mo phàrantan ag ràdh, 's e Ceiltich a th' annainn-sa, tha iad a' bruidhinn Gàidhlig ann an Alba agus ann an Èirinn agus cànanan san aon teaghlach a th' ann. Is mar sin dheth, thog, aye, thog sin m' aire, mar gum biodh. Agus càit an do dh'ionnsaich thu Gàidhlig na h-Alba, ma-thà? Ann an Dùn Èideann. Thòisich mi a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig na h-Èireann o chionn 10 bliadhna a-nis, no 11 bliadhna, sa Bhreatainn Bhig, 's an uair sin ghluais mi gu Dùn Èideann, san oilthigh an siud. 'S dh'ionnsaich mi aig an oilthigh, 's beag air bheag le caraidean agus sgrìob air a' Ghàidhealtachd, is thog mi mo chuid Gàidhlig mar sin. A-nis, tha fhios gu bheil eilean beag agad a tha gu sònraichte prìseil dhut. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Aye, 's e Innis Arch a th' ann, sa taobh a deas na Breatainne Bige. 'S e sin an t-eilean às a tha mo theaghlach uile, agus mu sgaoth-uile, bha mo sheann phàrantan a' fuireach an siud agus 's ann an siud a thogadh mo phàrantan. 'S e eilean a tha beagan nas motha na tha Sgalpaigh na Hearadh, far a bheil mi a' fuireach an-dràsta. Tha barrachd craobhan ann, ged-tà. Agus 's e eilean croitearachd agus iasgaireachd a th' ann mar a bhiodh aig daoine an dùil an seo. 'S dòcha gum biodh muinntir na Gàidhealtachd gu math ag aithneachadh an àite ann an dòigh. Agus nuair nach robh mi sa Chailleann Nuadh nuair a bha mi òg, bha sinn a' tadhal air mo sheann phàrantan an siud. Is mar sin dheth, dhòmhsa, 's e sin an t-eilean agam fhèin, mar gum biodh. Arch a' ciallachadh an mathan. Ò, aye. Eilean a' Mhathain, mar gum biodh. Uill, tapadh leat, Fois, tillidh sinn dhan a' chòmhradh seo ann an ùine nach bi fada. Tha mi cho toilichte gu bheil Fois Beathan Galaich air ais còmhla rium airson an ath ghreis. Agus Fois, leis gu bheil sinn air a bhith a' bruidhinn air ionmhas, tha fhios gu bheil ceangal ri obair airgid is an dreuchd agad fhèin aig Urras Ceann a Tuath na Hearadh. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Sure, cha bhi mi fhìn a' làimhseachadh airgid ach tha mi ag obair airson oighreachd coimhearsnachd, agus 's mar sin dheth, nuair a tha oighreachd, ge b' e an urras a tha ag obair, no trust mar a their iad, tha airgead na lùib, an lùib an talamh, na talmhainn agus rudan mar sin. 'S mar sin dheth, tha airgead mun cuairt. Fiù 's dìreach maoineachadh airson an obair agam fhèin, obair daoine eile mun cuairt. Agus tha thu nad mhaor-dùthcha. An inns thu dhuinn dè th' ann an sin agus an rud as motha a tha a' còrdadh riut mu dheidhinn? Aye, maor-dùthcha, 's e sin am facal Gàidhlig a th' ann, ach tha daoine às a' Ghàidhlig a' gabhail ranger air, às a' Bheurla, mar gum biodh. 'S mar sin dheth, 's e obair gu math farsaing a th' ann, a tha buntainn mar as trice ris an àrainneachd, ag obair le beathaichean agus lusan, bidh sinn a' cur craobhan an ceann a tuath na Hearadh. Is mar sin, ma tha sibh a' dol ann an ceann 20 bliadhna, 's dòcha gum bi rudeigin ri fhaicinn. Bidh coille ann. Bidh coille ann, coille bheag ach coille fhathast. Is so rudan mar sin agus a' dèanamh cuairtean son daoine a tha mun cuairt, a' cur air dòigh tachartasan taobh a-muigh. Sin an rud cudromach le Opus bhur dùthcha, mar gum biodh, 's e a bhith an sàs leis an nàdar, leis an àrainneachd agus ann an oighreachd mar a th' againn fhèin leis a' choimhearsnachd cuideachd, a bhith a' cuideachadh le daoine a bhith an sàs san dùthchas mun cuairt orra. Agus carson a tha e cudromach na ceanglaichean eadar an àrainneachd agus dualchas nan Gàidheal a neartachadh? Uill, tha sinn fortanach gu leòr gu bheil facal ann sa Ghàidhlig. Tha dualchas ann a' ciallachadh an ceangal a tha siud. Agus sa latha ann an-diugh, tha sinn uile a' smaoineachadh a-rithist air an ceangal a th' againne leis an àrainneachd agus leis an saoghal mun cuairt oirnn, agus tha dòighean anns a' Ghàidhlig agus ann an dualchas nan Gàidheal sin a dhèanamh mar-thà. Tha e cudromach dhòmhsa gum bi sinn a' togail air sin, gus am bi cothrom againn a bhith a' gabhail aire air an àrainneachd againn fhèin agus a' gabhail cùram air Alba air fad agus air a' Ghàidhealtachd mar gum biodh. Nise, seo a' cheist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt Ghàidhlig ann as toil leat agus carson? Uill, tha iomadh ann ach bha mi a' smaoineachadh air an fhacal gocaman. 'S e eòin a th' ann, eun beag, mar a their iad sa Bheurla meadow pipit. Tha e gu math cumanta sna Hearadh. Tha e ann a h-uile gleann as t-samhradh agus 's e facal Lochlannach a th' ann, gocaman, tha e a' ciallachadh fear-faire, neach-faire cuideigin a tha ag amharc mun cuairt airson a bhith cinnteach nach eil cunnart ann. Agus tha e a' còrdadh rium oir 's e sin an dòigh-ghiùlain a th' aig an eun fhèin. Ma tha sibh a' tighinn faisg air, bidh e dìreach a' sgèith mun cuairt oirbh agus a' gairm dha eòin eile ag ràdh gu bheil sibh mun cuairt. Agus tha e a' còrdadh rium gu bheil an seann fhacal Lochlannach sin fhathast sa Ghàidhlig airson an eòin a tha siud. Agus tha e rud beag èibhinn dhomh oir tha gocaman a' ciallachadh fear-cuthaige gu literal. Agus tha cuid a' gabhail gocaman cuthaige air an eòin sna Hearadh. Meadow pipit, facal math anns a' Bheurla ach gocaman, facal nas fheàrr sa Ghàidhlig. Dìreach, dìreach. Uill, mòran taing, Mhòine, airson a bhith còmhla rinn.